Wow, anginnya kencang sekali. Berasa di pantai kita ya guys ya tuh. Iya, tapi Kita ya, guys, anginnya kencang. Nah, parakan kita. Ini juga pasang kita tuh, tapi sebetulnya berdiri tegak. Dia kencang. Dan itu Papa, apa itu Papa? Bahaya. Ada semangka. Jadi kita berasa kayak lagi di apa namanya tuh, lagi di tepi pantai. Padahal kita di kebun dengan suasana sore hari jam 5 dan anginnya kencang. Jadi seperti inilah ya, setiap sore kami merasakan anginnya kencang sekali. ujungnya guys, Sejuk ya. bisa-bisa terbang ke bawah angin nanti. Tuh pohon matoa tuh pohon matoa tuh. Kasih nampak mama mana pohon matoa? Itu dia. Nih. Oke, bye-bye. Tanaman-tanaman kita di depan. Nanti kita spill ya di video selanjutnya. Bye-bye.